Oleh sebab itu seseorang janganlah menilai orang lain dengan pandangan hina karena melihat amalnya. Bila melihat kepada orang yang bermaksiat, jangan dipandang hina orang yang bermaksiat. Al-ibratu bil khawatim, yang menjadi tolak ukur pada manusia akan nasibnya di penghujung nanti. Yang menentukan nasibnya baik atau tidak, yang menentukan adalah akhir hayatnya dalam keadaan apa ia meninggal dunia. Bila kita melihat dalam hadis ini, kita melihat beberapa contoh orang yang amalnya di awal itu baik, namun penghujungnya tidak baik. Dan ada orang yang beramal di awalnya tidak baik, penghujungnya baik. Adapun contoh di mana orang yang awalnya orang itu amalnya baik, penghujungnya tidak. Yang pertama sekali adalah iblis. Awal amalnya adalah ibadahnya sangat baik, sehingga diangkat bersama dengan para malaikat karena ibadahnya yang begitu tinggi. Namun penghujungnya tidak baik. Bal'am bin Ba'ura, seorang mustajab doa di zaman Nabi Musa, orangnya baik, namun penghujungnya tidak baik karena mendoakan kebinasaan untuk Nabi Musa. Walaupun awalnya dia orang yang baik, namun penghujungnya tidak baik. Adapun orang yang awalnya amalnya tidak baik, namun penghujungnya baik. Seperti orang yang membunuh 99 orang atau 100 orang, hidupnya hidup di wilayah penuh dengan orang-orang jahat, sepanjang hidupnya bermaksiat, dan penghujungnya adalah husnul khatimah. Ketika dia keluar setelah membunuh 100 orang, dia ingin bertaubat, yang akhirnya di perjalanan dengan kekuatan azamnya untuk bertaubat, di perjalanan ia meninggal dunia. Akhirnya dibawa oleh malaikat rahmat karena azam orang ini ingin bertaubat dan insaf, sehingga dibawa oleh malaikat rahmat dan termasuk daripada orang-orang yang ahli jannah, yang diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Belum beramal, amalnya hanya dia menyesal kepada perbuatan dosanya dan ingin bertaubat, sepanjang hidupnya dia bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, penghujungnya baik. Seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika dalam satu peperangan di mana ada seorang kafir yang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengisytiharkan Islamnya. Di saat dua pasukan sedang berhadapan, maka dia masuk Islam, belum sempat apa-apa, ikut dalam perang dan juga gugur dalam peperangan. Sepanjang hidupnya dia kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan contoh yang saya berikan ini memberikan gambaran bahwasanya permulaan seseorang itu hendaklah bukan menjadi satu jaminan penghujungnya sesuai dengan apa yang dimulakan, tetapi kebiasaannya seperti itu, tapi bukan jaminan. Supaya orang tidak bergantung dengan apa yang ia mulai, itulah yang akan berakhir padanya. Tetapi hendaklah dia melihat apa yang ia mulai daripada kebaikan, hendaklah dijaga sampai ke penghujungnya. Hadza berkenaan dengan hadis yang dibahaskan di sini, di mana seseorang diberikan contoh oleh Nabi, ada orang yang beramal dengan amalan ahli syurga sehingga antara dia dengan syurga sehingga satu hasta. Lalu ditentukan oleh Alkitab yang dicatat kalau dia termasuk penghuni neraka. Maksudnya apa?
dia beramal dengan amalan maksiat yang meninggal dunia dalam keadaan saat bermaksiat, penghujung kehidupannya diakhiri dengan maksiat, lalu dia masuk neraka disebabkan penghujung perbuatannya. Sebaliknya, orang beramal dengan amalan ahli neraka, penghujungnya dia insaf, bertaubat, termasuk dia, dan beramal dengan amalan ahli syurga, berbuat taat, dan dia masuk ke dalam syurga. Hadis ini yang menggerunkan orang-orang yang saleh. Hadis ini yang menggerunkan orang-orang yang beriman kepada Allah, karena walaupun beramal dengan amal kebaikan pada permulaannya, namun belum menentukan apa yang dimulai, itulah yang akan berakhir dengannya. Oleh sebab itu, hadis ini memberikan kepada kita penjelasan supaya kita sentiasa mengharapkan penghujung yang baik dari Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini juga memberikan penjelasan supaya kita tidak merasa bangga dan takbur dengan perbuatan baik yang kita lakukan di awal, karena yang menentukan adalah di penghujung. Oleh sebab itu, seseorang janganlah menilai orang lain dengan pandangan hina karena melihat amalnya. Bila melihat kepada orang yang bermaksiat, jangan dipandang hina orang yang bermaksiat, sehingga khawatir apa yang kita hinakan kepada orang, memandang hina kepada orang bermaksiat itu menjadi sebab pertukaran. Dia menjadi baik, kita pula menjadi tak baik. Dalam hadis, janganlah kamu memandang rendah kepada seseorang dengan memandang hina kepada seorang karena kekurangan yang ada padanya. Nanti Allah pindahkan kekurangan itu pada kamu, dan Allah selamatkan orang yang kamu pandang kurang dengan diberi kesempurnaan oleh Allah. Fahimtum? Hadza al-ibratu bil khawatim. Yang menentukan nasib seseorang adalah di penghujungnya.